Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Беҙ бит инде артистка һорау бир исемле рубрика башлаған инек һәм беҙҙең икенсе геройыбыҙ ул да булһа Рәсәйҙең атҡаҙанған Башҡортостандың халыҡ артисы, Салауат Юлаев ордены кавалеры, Ҡыйғы районының почетлы гражданы Рауис ағай Заһитов. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Мин ошо театрда эшләүемә 50 йыл, 75 йәшкә еттем. Һеҙ мине үҫтерҙегеҙ, мин һеҙ менән бергә үҫтем. Һеҙгә бик ҙур рәхмәт. Ошо йылдар эсендә бик күп ролдәр уйналған. Һәр бер ролдың үҙенә күрә ауырлығы ла бар. Шулай ғүмер үтте. Ҡайһы спектакльдә нығыраҡ яратағыҙ дигән һорауға мин былай тип әйтер инем. Артист кеше үҙенең уйнаған ролдәрен бөтәһен дә яратырға тейеш, минеңсә. Бына ауырыраҡ кире ролдәр була бит инде. Кире ролдәрҙе эшләүе бигерәк ауыр. Мин комедияларҙа күберәк уйнайым. Шул ауыр булған спектакльдәрҙе ауырлыҡ менән сығараһың да, улар да шул комедия кимәленә күтәрелеп, күңелле булып, үҙеңдән үҙен автоматически шул ролде ярата башлайһың. Мәҫәлән, Ҡара йөҙҙәр. Миңә бөтөнләй кире образ. Ҡара йөҙҙәрҙәге мулла, ҡазый роле. Мин уны шул тиклем яратып уйнайым бөгөнгө көндә. Шул беренсе һорауға яуап. Рәхмәт. Рауис ағай, бына һеҙгә Миләүшә Ғайфуллина исемле апайыбыҙ шундай теләктәр яҙған. Хөрмәтле Рауис ағай, иҫән-һау, сәләмәт, ғүмерле булығыҙ. Студент саҡтарымдан алып һеҙҙең менән йәнәш атлап киләм кеүек. Һеҙ сәхнәлә, ә мин тамашасылар залында. Бергә көлдөк, бейенек, иланыҡ, ғашиҡ булдыҡ, йыһан киңлеген иңләп остоҡ. Һай ғүмер тигәнең, инде сәстәргә сал төштө, ә беҙ һеҙҙе яратҡан тамашасыларығыҙ һаман һеҙҙең менән осрашыуға киләбеҙ. Әүәлгесә һеҙҙе яратабыҙ тип яҙған инде. Рәхмәт. Мин дә һеҙҙең һымаҡ бергә ҡартайып барам. Ошо йылдар эсендә әйттем инде, күпме ролдәр уйнарға. Мин һеҙҙе яратам, һеҙ мине яратаһығыҙ. Шулай булғас, Аллаға шөкөр, ғүмер булһын, оҙон булһын, ҡартайаһы килмәй, китәһе килмәй. Театр шундай сихри донъя. Онда ниндәй генә ауыр хәлдәрҙә булһаң да, театрға килеп керһәң, сәхнәгә керһәң, бөтөн ауырыуҙар, бөтөн ҡайғылар онотола. Бына шулай. Һәм был апай беҙҙең һорау биргән. Бәхет нинди төҫтә ул тигән? Бәхет төрлө төҫтәлер. Йәйғор төҫөндә инде ул. Төрлөсә була. Төрлөсә, әйтерем, йәйғор төҫөндә. Ул бәхет ул бер төрлө генә була алмай. Һинең ғаиләңә, тормошҡа ҡарашың, бына шулар бөтәһе лә бәхеткә һәйәт тип уйлайым мин. Ул төрлөсә төҫтә булырға мөмкин. Дия Ярмөхәмәтова һеҙгә шундай һорау биргән. Сәхнәгә һөйөүегеҙ нисә йәштә уянды? Иң тәүге ролегеҙ ниндәй ине? Мин был һорауға бик күп яуап бирҙем. Телевизорҙа ла, радиола. Быйыл шул юбилей алдынан мине саҡырғайнылар, радиоға ла, телевидениеға ла барманым. Ни өсөн тигәндә, минең бөтөн һөйләй торған һүҙҙәрем йылдар буйы, 50 йыл буйы әйтелеп бөттө. Бала саҡтан хыял шул килгән, шул китереп сәнғәткә килтерҙе мине. Шулай тип яуап бирҙем. Алина Ураҡаева исемле яҙылыусыбыҙҙан һеҙгә һорау. Һеҙҙең кумирығыҙ бармы? Һәм кем ул? Минең кумирым юҡ. Мин шундайыраҡ кумирһыҙ ғына йәшәйем мин. Теге иҫем китеп, андай кумирым юҡ. Шундай үҙенсәлекле кешеһегеҙ. Һәм һеҙгә шундай ҡыҙыҡ ҡына һорау биргәндәр. Ул да булһа, Көйөргәҙ районынан һеҙҙең яҙылыусығыҙ, һеҙҙең яратҡан аҙығығыҙ тип.
Мин башкорт бит инде. Мин башкорт булгач бөтен нәмәне яратам. Минем хатыным бөтен нәмәне һәйбәт итеп, тәмле итеп пешерә. Телевизордан карый да, анда бит теге тәмле әллә нидер урыс нидә бар, бөтәһен дә карый да, шунда ук пешерә башлый. Шуның өчен һәр вакыт тәмле ашайм. Һәр вакыт тәмле пешерә минем хатыным. Тормыш иптәшем. Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Һәм безнең һуңгы һорау ул булһа Күйергәл районының Ермолаевка авылыннан Мансур Галимов исемле безнең язылышыбыздан буш вакытыгызды нисек үткәрәһегез һәм кайсы тарафтарда ял итәргә яратаһыгыз? Матур һорау. Буш вакытымда мин рәхәтләнеп авылда ял итәргә яратам. Гаиләм менән, балаларым менән. Авылда безнең өйебез бар. Бына хәзер апрельдән баштарында, апрель урталарында без анда китәбез. Безнең өй көтеп тора, бараһы килеп тора. Ияндәр дә касан барабыз дип көтеп кенә торалар. Бына шул. Гафури районында баксам бар, 2 этажлы өем, бөтен нәмә бар анда. Газ да үткән, мунсала бар, душ та бар, өйдә бөтенләй. Бөтенләй өйдә 2 этажлы шунда ял итәбез. Яйдым бу рәхәтләнеп. Табигать. Хөрмәтле тамашачылар, һеҙгә бик ҙур рәхмәт. Миңә шундай матур һорауҙар биргәнегеҙ өсөн. Алдағы көндәрҙә лә берҙәм булайыҡ. Театрға йөрөгөҙ. Театр шундай сихри донъя. Унда ял итеп рәхәтләнеп ҡайтаһың. Рәхмәт һеҙгә, осрашҡанға тиклем.